Numbers bung 4. Levi nam Kohatte sep dingte. Huan Toupan Mosi a houpih a, Levi tapate laka Kohat tapate a khang a khang un, a inkuankuan un sim vekin, kum 30 apan a tunglam kum 50 tanin, nasepna kihoupihna biakbuk a sem dingte, kihoupihna puanin mun siangthou pen a Kohat tapate nasep ding hiaite ahi. Giahphual a suan ding teng un Aron a tapate toh a lut ding ua, dantan puanzak a hawkkhe ding ua, huai in thukhun bawm a khuh ding ua, huai pen ngalvang vun in a khuh ding ua, puandum buang in leng a khuh ding ua, a zawnna chiang a thuah ding uhi. Etsakna tanghou dohkan tungah puandum buang a phah ding ua, huai ah kuangte, keute, belbute leh noute bukkhiatna ding a koih ding uhi. Tatlak louin tanghou koih huai ah a om ding ahi. Huai pen puansan in a khuh ding ua, a khuhna ngalvang vun in a khuh ding uh, a zawnna chiang a thuah ding uhi. Vaksak khawnvak koihna leh huai adia a zat ding ua khawnvakte, a taitehte, a vu koihnate, thaubing tengteng puandum buang in a khuh ding uhi. Huai ah a vanzat tengteng a khuhna ngalvang vun a khuh in, a zawnna ah a koih ding uhi. Dangkaeng maitam puandum buang in a khuh ding ua, a khuhna ngalvang vun in a khuh nawn ding uh, a zawnna chiang a thuah ding uhi. Mun siangthou a vanzat leh tuiumbel suan tengteng a la vek ding ua, puandum buang in a khuh ding ua, a khuhna ngalvang vun in a khuh ding uh, a zawnna ah a koih ding uhi. Maitam a meivul a la mang ding ua, a tungah puan sandup a phah ding uhi. A tungah a nasep vialvialna uh, tuiumbel suan tengteng, meilaknate, sa thukna sikkhutte, vutluahnate, tuikuangte leh maitam tuiumbel suan tengteng a koih ding uhi. A khuhna ngalvang vun in a khuh ding ua, a zawnna a bulh ding uh. Aron leh a tapaten mun siangthou leh mun siangthou van tengteng a om mun suan dia a khuh khit chiang un, huai khit chiangin a zawng dingin Kohat tapate a hong pai ding uhi. Himahleh thil siangthou himhim a khoih ding uh ahi kei, huchilouin zaw a sikha ding uh. Hiaite kihoupihna biakbuk a Kohat tapate nasep ding ahi. Siampu Aron tapa Eleazar sep ding, det ding thau, gimnamtui, niteng a tangbuang thillat, nilhchi thau, biakbuk huai a thil om tengteng, mun siangthou leh a vante ngaihtuah ahi, a chi hi. Toupan Mosi leh Aron a houpih a, Kohat suan inkuan zaw Levi lak apan sat khe kei un, himahleh thil siangthoute khoih lou a, si lou a a om theihna ding uh hichibang ahi. Aron leh a tapate lut uhenla, a sep ding uh leh a tantuam ding chiat uh sehsak uhen. Himahleh a kikhuh lai teng thil siangthoute en dingin lut kei uhen, a lut uleh a si ding uh, a chi hi. Levi nam Gersonte sep dingte. Toupan Mosi a houpih a, Gerson tapate lakah a inkuan un a khang a khang un sim vekin, kum 30 apan a tunglam kum 50 a upa tanin, nasepna kihoupihna biakbuk a sem thei teng zah sim vekin. Gerson suante tantuam nasep lam ah puak lam hiai ahi. Biakbuk puanzakte, kihoupihna biakbuk a khuhnate, a tung khuhna ngalvang vun, kihoupihna biakbuk kongkhak puanzak, intual puanzakte, intual kongkhak puanzakte, a biakbuk leh a maitam bul a a khaute leh a vanzat tengteng uh toh a po ding ua, sep dia kiphamoh peuhmah a sem ding uhi. Gerson suante nasep a sep lam leh a puak leh puak lam ah a tantuan tengteng uh Aron leh a tapaten a sep ding ua, a hih ding uh banghiam nengneng tan a a sehsak in huaite a sem ding uhi. Huaite kihoupihna biakbuk a Gerson suante nasep ahi. A hih ding uh siampu Aron tapa Ithamar seh ding ahi. Levi nam Merarite sep dingte. Merari tapate a khang a khang un, a inkuankuan un na sim ding ahi. Kum 30 apan a tunglam kum 50 a upa tanin kihoupihna biakbuk a sem ding zah na sim vek ding ahi. Kihoupihna puanin a a sep uh a tantuam ding uh hiaite ahi: biakbuk khuam lepkhawmte, a bangkalte, a khuamte, a kingakna khuakkuakte, a intual umna khuamte, a kingakna khuakkuakte, a kilhbelhna a khaute, a vanzat tengteng leh vanzat dang tengteng puakte, a min uh lou chiatin a tantuam ding uh na sehsak ding ahi. Hiaite siampu Aron tapa Ithamar heu a kihoupihna biakbuk a Merari tapate suante hih ding, a hih ding uh banghiam nengneng tan a a nasep dan ding uh ahi, a chi hi. Kohat numeite kisimpina. Kohat namte kisimpina. Huchiin Mosi leh Aron leh omkhawmte laka lupente Kohatte tapate a khang a khang un a inkuankuan un a simta uhi. Kihoupihna puanin a nasepna adingin michih nasem dia kisate, kum 30 apan a tunglam kum 50 a upa chiang, huaite a khang a khang a a sim uh 2750 ahi uhi. Hiaite ahi uh kihoupihna biakbuk a nasem Kohatte suan Mosi zanga Toupa thupiak banga Mosi leh Aron in a simte. Gerson namte kisimna. Hiaite a inkuankuan a a khang a khang ua kisim Gerson tapate ahi uh. Kum 30 apan a tunglam kum 50 a upa tan kihoupihna biakbuk nasepna adia michih nasem dia kisate. A khang a khang a a inkuankuan ua a simte uh 2630 ahi uh. Huaite ahi uh Gerson tapate suante kihoupihna biakbuk a nasem teng Toupa thupiak banga Mosi leh Aron in a simte uh. Merari namte kisimna. Huaite a inkuankuan ua a khangkhang ua Merari tapate a sim uh ahi. Kihoupihna biakbuk a sem ding a nasem zah ding kum 30 apan a tunglam kum 50 a upa chiang. Huai a khang a khang a a inkuankuan ua a simte uh 3200 ahi uh. Hiaite Merari tapate suante a sim uh. Mosi zanga Toupa thupiak banga Mosi leh Aron in a simte uh, a simte ahi uh hi. Nasem ding mi zah simna. Mosi leh Aron leh Israelte lupenten a khang a khang a a inkuankuan a a simte uh a vek un hiai teng ahi uh. Nasem ding leh kihoupihna biakbuk a puakchi pomi ding zah kum 30 apan a tunglam kum 50 a upa chiang a simte uh 8580 ahi uh. Mosi zanga Toupa thupiak banga michih a sep ding leh a tantuam ding dungzui zel a sim ahi. Hichibangin Toupan Mosi thu a piak bangin, banga sim ahi uhi.